nkaze itumbura bwali nyansiongo kuchimoino nzalia constituency yane kurukubora bu constituency lakini ya matuko maka etire constituency ito nainwe yarenge yemo yare kurukubora bu North Mugirango usaba mtari boygo North Mugirango borabu tari borabu North Mugirango ko ngaina wale yare uchakira borabu yare uchakira yatira ninyorete mwa korikoro kwatebe marita tata igarenge chief agent yaye pakabona tata gusira nyomba mwaye picha ya tebe abo yarenge nyasi ona iganje nyegachete abege taka gobigete iga ale gocha ngoro ikaranze keninda nakitwa bwate ukwana ngora bono iga moko ndigeli chikura uzine tebera amwe ntuono totengere totoseka lakini ngacha kumanya bono siasa bunere togata nanwa hata pesa zetu za kuchenga mashule, pesa za kuwet chiachite ministry ochiachite ndo chisukuru chiri twabagete twarangire tubaka bachumbe tokawanga chibesa chiri chiachire ibirasi mbigenderete kwagacho ase chisukuru chiri chiachore chiarenge maega mochumbo ito namaete chisukuru chiri kiano twarenga monere ntoje tiasa mang twacha kuigore chiro barenga banchire chiro ye igorurero iga mwairiri atire echire getige igorwe ebebu na chiro chinde gabana gatebe buri tukoriaye nainje kongo etanga ngo tirande bachinka naiteraga nagora chinyeni nagora chingoko natira nakaranga igake igo kuzenende yetegerete togoregas totae tienda ntogokwa yes so tuatira gochia one mwatebire machi tarie gesima keri amayene gosoborimo chivo visa water mheshimiwa Thaddeus somera nega iga itukoria chumaine no chivo visa water tomanye pambu ya bege tumari onyero nkia macha tari koruera nsache tangi ebiria kwane ebiria kagere ka disconnect emi tanga yere tokorwa toko endari kiani bwate app ya Kenya Power tobeke miteri tochiekie bill togenda dora kwana na bwani omaite tu abeka chibestie bill ya maje you know it 20 million I was given 7.5 million egoenda street lights high masts nechigwendi cha maji chibese chinchi konyara kuisana lakini asengenjo naye tusukume pamoja tuambie gavana ili pili ya kanu maji aliasoke iguru so Jumaine chief tuje hapa tulia mheshimiwa kubeka gaga tuchiekia machari tumeelewana kumogo torratolega hadi baibi bacha bepa munintu simmeona chief so Jumaine hapa korora mangana ya machari number 2 sitaye chinkorora chire chonsi nereria korora nereria tari korora ibere chikorora echiko ibwa ngoko iba tobekere security tobeke taya mororere botuko chimae ko ibu botuko igomota gete taya chibotuko
ngai mogo toke gero chiko ibu eribo tuko kiara mogo chitumia mokora yari mire mubwato mondo yo yerimi so urubono iga hiyo Jumanne tutakuja timu yote ndwabege testa ya chia nyabite na kerto mochama niwe chiro maragoba agateba chiokire umaite keraga banago toma intu tororo rogo kolega sia gaban kera ngachita ya chia nyabite chioke gonko minyakane timu yane sikoreki etorenze ya serikali yo mugabana His Excellency Amos Nyaribo atebe chitaye chiokire unabona iga akari tindi ko moboria ekiara to gocha mache ega siangete gose no gwa kitaye bono nginko mobore tingo chiok ogo chiokitaye morenda abantu mbaiba chipanere chiri ne chibetiri to gobeka